Le couteau glissa de ma main tremblante et s'écrasa sur les tomates usées de la cuisine. Son manche sculpté d'un Saint-Jacques claquant comme un verdict divin. Elina. Qu'est-ce que tu fabriques? Bon sang. C'est pas un jeu. Cette maison, hurla mon frère aîné. Pablo. Son visage rouge de fureur et de vin. Tandis que les autres ravièrent. Miguel. Tous ces ombres masculines qui hantaient notre masse andalouse se figeaient. Leur rire gras suspendu comme des fumées de cigarettes dans l'air lourd de l'été sévillant. Et moi? À 16 ans? Je fixais le sang qui perlait non pas d'une plaie, mais de mon propre secret, j'avais taillé, dans la peau tendre d'une pêche volée au verger, les initiales entrelacées d'une fille que je n'osais même pas nommer. La chaleur de l'Andalousie s'infiltrait partout, comme un amant insistant qui refuse de quitter le lit. Notre maison, un vieux cortijo aux murs blanchis à la chaux, perché sur les collines arides au sud de Séville, était un labyrinthe de couloirs sombres et de patios ombragés où les bougainvilliers pourpres grimpaient avec une luxuriance presque obscène. J'y avais grandi. Elina Morale. La Benjamine. La princesse, comme on m'appelait pour me moquer entourée de 4 frères. Tous plus bruyants. Plus virils. Plus obsédés par les courbes des villageoises que par les mystères du monde. Pablo. L'aîné. Déjà marié à 19 ans. Rentrait les soirs avec l'odeur de tabac et de sueur des oliveraies, Ravière. Le rêveur. Esquissait des portraits de femmes nues sur des serviettes en papier. Jurant qu'ils deviendraient Picasso, Miguel et Thomas. Les jumeaux infernaux. Chassaient les chats errants et draguaient les filles au marché du dimanche. Leur rire résonnant comme des coups de fusil dans la nuit. Moi. J'étais l'anomalie. Tandis qu'ils collectionnaient les conquêtes comme des trophées de tauromachie, je passais mes après-midi à observer les ombres des feuilles de figuier sur les murs, à dessiner dans la poussière les contours d'un visage féminin qui n'existait que dans mes rêves. Elina. Arrête de rêvasser comme une nonne. Viens aider à la cuisine. Ou tu finiras comme ces folles de Grenade qui finissent seules avec leur chat, me lançait ma mère. Doña Rosa. Une veuve aux mains calleuses et au cœur aussi sec que les terres qu'elle arrosait à l'aube. Père était parti trop tôt. Emporté par une fièvre lors d'une vendange. Laissant derrière lui une horde de mâles et une fille qui, dès l'âge de 12 ans, sentait son ventre se nouer non devant les garçons du village, mais devant la silhouette gracile de la boulangère, avec ses hanches larges et ses yeux sombres comme l'huile d'olive. C'était un été de 1998, l'année où l'Espagne bruissait encore des échos de la Movida, mais où Séville, dans son coin reculé, s'accrochait à ses traditions comme une mantille trop serrée. J'avais 14 ans quand j'ai vu Céline pour la première fois. Elle n'était pas d'ici, elle arrivait de Paris. Paraît-il. Une artiste fuyant les pluies grises pour la lumière dorée de l'Andalousie. On l'avait engagée pour retaper les fresques de l'église du village. Santa Maria la Blanca. Un bijou mauresque aux azulejos craquelés. Elle avait 25 ans. Des cheveux noirs coupés courts comme un garçon des années folles. Et des yeux bleus qui semblaient avoir capturé le ciel de la Garonne. Ses mains, fines et tachées de peinture, dansaient sur les pinceaux comme si elle caressait un amant invisible. Je l'ai aperçue un midi, alors que je portais un panier de figues à la mer supérieure. Elle était perchée sur une échelle, torse nu sous un châle léger, un scandale pour les bigotes du coin, repeignant un ange déchu avec une tendresse qui me coupa le souffle. C'est toi. La petite Morale? Approche. Dis-moi ce que tu en penses, m'avait-elle lancé. Sa voix un mélange de français chantant et d'espagnol approximatif. Avec cet accent qui roulait les airs comme des vagues sur la Costa Brava. J'avais rougi. Bégayé quelque chose sur la beauté de l'ange.
Mais mes yeux dévoraient ses épaules saupoudrées de poussière ocre. La courbe de sa nuque où perlait une goutte de sueur. Ce jour-là, en rentrant, j'ai vomi dans le puits du jardin, terrifié par la chaleur qui montait en moi. Une fièvre bien plus dangereuse que celle qui avait emporté mon père. Les semaines suivantes furent un tourment exquis. Céline s'installa dans une petite chambre au-dessus de la taverne El Toro. Un antre enfumé où mes frères passaient leur soirée à vider des verres de manzanilla. Elle dessinait la nuit. Ses fenêtres ouvertes laissant filtrer des éclats de jazz du Piaf. Du Gainsbourg qui se mêlait aux cris des grillons. Je prétextais des courses pour la croiser. Pour lui offrir un citron frais ou un bouquet de romarin du jardin. Tu as des yeux comme les olives de votre terre? Elina. Profond. Amer. Mais si vivant, me dit-elle un soir. Alors que nous partagions une cigarette volée sur le seuil de l'église. Ses doigts effleurèrent les miens en passant la flamme. Et je sentis un courant électrique. Comme si la foudre de l'orage d'été avait frappé mon cœur. Je rentrai en titubant. Les lèvres tremblantes. Et cette nuit-là, seule dans mon lit étroit, je touchai mon corps pour la première fois avec une curiosité coupable, imaginant ses mains à la place des miennes. Mais l'Andalousie n'est pas un pays pour les secrets tendres. Pablo le découvrit le premier. Il me suivit un après-midi. Suspicieux de mes absences prolongées. Qu'est-ce que tu fous avec cette Française? Elle te monte la tête avec ses idées parisiennes, grogna-t-il en me coinçant dans la cour. Son poing serré comme s'il allait frapper. Je niai. Pleurai. Mais il vit clair en moi ou crut voir. T'es pas comme nous. Elina. T'es. Bizarre. Si père était là. Il te fouetterait jusqu'au sang pour effacer cette saleté. Ces mots étaient des lames. Taillant dans la chair de mon âme naissante. Pourtant, au lieu de me briser, ils m'attirèrent plus près de Céline. Elle devint mon refuge, ma muse. Nous nous rencontrions en cachette dans les ruines d'un ancien hammam mort, caché sous les pins parasols de la Sierra. Là, sous les arches effritées, elle m'enseignait à dessiner, regarde la ligne. Elina. Pas le sujet. La ligne qui relie les corps, qui murmure les désirs. Et un jour, alors que le soleil filtrait en raies dorées, elle posa ses lèvres sur les miennes un baiser chaste. Hésitant. Comme une olive pressée pour la première fois. Ce fut le début d'un amour qui fleurit comme un jasmin dans la nuit, discret. Enivrant. Mortel. Céline me parlait de Paris. De ses amours passés avec des femmes aux prénoms comme des poèmes Isabelle. Margot. De la liberté des quais de Seine où l'on pouvait s'embrasser sans craindre les regards. Ici. En Espagne. C'est encore le franquisme dans les cœurs des vieux, murmurait-elle en caressant mes cheveux. Je lui racontais mes frères. Cette maison étouffante où les hommes régnaient comme des pachas. Où les filles n'étaient que des épouses en devenir. Mais toi, Elina, tu es libre. Ton corps est un flamenco qui danse contre les chaînes. Nos nuits étaient des confidences volées. Des caresses timides qui s'enhardissaient sous la lune andalouse. À 17 ans, j'étais déjà sienne. Corps et âme. Ignorant que l'amour, en terre d'Espagne, est un feu qui consume sans pitié. Pourtant, les ombres s'allongeaient. Ravière, le plus sensible de mes frères, surprit un de nos rendez-vous. Au lieu de la rage de Pablo, il y eut la pitié pire poison. Elina. C'est une phase. Les filles comme toi. Ça passe avec un bon mari et des enfants. Sinon,
Tu finiras comme la tante Inès. Internée à Grenade pour folie. Ces mots me hantèrent. Mais Céline les balaya d'un rire. Les phases sont pour les papillons. Ma chérie. Toi. Tu es une tempête. Nous rîmes. Nous aimâmes plus fort. Elle m'offrit un collier de perles noires, cueilli sur une plage de Cadix, et jura de m'emmener à Paris un jour. Nous vivrons dans un atelier du Marais, avec des toiles partout et du vin rouge tous les soirs. Je crus en ce mirage, ignorant que le destin, en Andalousie, tisse ses toiles avec des épines de cactus. L'été s'acheva dans une moisson de regrets. Céline reçut une lettre de son galeriste parisien, une exposition, une chance de gloire. Je reviens vite. Elina. Attends-moi. Elle partit un matin de septembre, laissant derrière elle l'odeur de lavande et de peinture fraîche. Les mois suivants furent un vide béant. Mes frères, sentant ma mélancolie, redoublèrent d'efforts pour me normaliser, fête au village, promenade avec des cousins, même un prétendant, un taureau de garçon nommé Antonio qui puait la testostérone. Je jouais le jeu, riant aux plaisanteries grasses. Mais la nuit, je serrais le collier contre ma poitrine, murmurant son nom comme une prière païenne. Puis, le couperet tomba. Pablo, fouillant ma chambre pour nettoyer, trouva ces lettres des mots en français, enflammées, promettant un futur lesbien que même Dieu n'oserait bénir. La maison explosa. Salope! Tu déshonores le nom des morales, hurla-t-il, déchirant les pages sous mes yeux. Ma mère, effondrée. Ce signa, c'est le diable. Elina. Confesse-toi. Ou je te renie. Les jumeaux, muets d'horreur, me regardaient comme une étrangère. Seule, je m'enfuis dans la nuit, courant vers l'église où Céline avait peint son ange. Là, sous les fresques encore humides, je pleurai jusqu'à l'aube, sentant pour la première fois le poids de la trahison non la mienne, mais celle d'un monde qui refusait de nous aimer. Les pluies d'automne transformèrent la Sierra en un labyrinthe boueux, miroir de mon âme tourmentée. Séville, sous son voile de brume, semblait conspirer contre moi, les cloches de la Giralda sonnaient comme des avertissements. Les vents du Guadalquivir portaient les murmures des commérages. La petite morale est possédée, chuchotaient les lavandières au bord du fleuve, leurs sauts claquant comme des langues de vipères. Chez nous, le silence était pire que les cris. Pablo m'évitait. Son regard chargé de dégoût, Ravière tentait des conversations maladroites, me glissant des livres de poésie Lorca. Bien sûr, avec ses gypsies et ses amours maudits, mais je les repoussais, blessé par sa pitié. Ma mère, Doña Rosa, priait des heures dans la chapelle familiale, allumant des cierges pour sauver l'âme de sa fille. Quant aux jumeaux, ils riaient jaunes, me traitant de princesse au goût bizarre pour masquer leur confusion. Je survivais en fragments, les cours au lycée des sœurs, où je dessinais des portraits de Céline dans les marges de mes cahiers, les promenades solitaires jusqu'à la plaza de España. Ces ponts azulejos me rappelant les arches du hammam où nous nous étions aimés. Ces lettres arrivaient sporadiquement. Postées de Paris, Maëlina. La ville est grise sans toi. J'ai vendu un tableau à un couple de femmes sous la pluie de Séville. L'argent pour notre fuite. Chaque mot était un baume. Mais aussi une lame, quand reviendrait-elle? Noël approchait. Et avec lui, la foire du village. Un tourbillon de flamenco et de sangria où les familles morales devaient briller. Tu viendras?
Elina. Et tu souriras, ordonna Pablo. Sa voix un fil d'acier. Je hochai la tête. Mais intérieurement, je bouillonnais un volcan andalou prêt à cracher sa lave. Céline revint mi-décembre. Comme un cadeau empoisonné. Elle descendit du train à la gare de Santa Justa. Un manteau de laine grise contre le froid inhabituel. Un sac rempli de toiles roulées. Je l'attendais en cachette. Le cœur battant la mesure d'une bulleria. Nos retrouvailles furent un feu d'artifice, dans une alcôve de El Alcázar. Nous nous embrassâmes avec la faim des absents. Ses mains froides glissant sous mon pull. Traçant des cartes sur ma peau. J'ai tant pensé à toi. À tes courbes comme les collines de la Mancha, murmura-t-elle. Son accent français enveloppant mes sens comme un châle de soie. Nous passâmes des jours volés, promenades dans les jardins de El Alcázar, où les orangers exhalaient leur parfum hivernal, nuit dans sa chambre à l'auberge, où elle me lisait du Verlaine à la lueur d'une bougie. Sa voix un violon qui vibrait en moi. Mais l'idylle était fragile comme une porcelaine de Triana. Céline avait changé, Paris l'avait marqué. Avec ses galeries snobs et ses amours éphémères. J'ai rencontré une femme. Elina. Une critique d'art. C'était rien. Un flirt. Mais ça m'a fait douter, suis-je faite pour l'engagement? Ou pour la liberté des pinceaux? Ces mots me transpercèrent comme une épée de torero. Je ris. Feignant l'indifférence, les artistes sont des papillons. Céline. Moi. Je suis la flamme. Pourtant. La graine du doute germa. Était-ce cela? L'amour lesbien? Une danse perpétuelle sur le fil du rasoir? Entre passion et fuite? Le conflit éclata lors de la feria de fin d'année. La place du village s'était muée en un carnaval de couleurs, robes à volants, guirlandes de lumière. L'odeur de churros frits mêlée à celle des chevaux caparaçonnés. Mes frères m'avaient traîné là. Parée comme une poupée, une mantille noire. Une penta ornée de camélias. Danse avec Antonio. Montre que t'es une vraie Andalouse, insista Miguel. Me poussant vers le jeune fermier aux épaules larges. Je refusai. Prétextant une migraine. Et m'éclipsai vers les ruelles adjacentes. Où Céline m'attendait. Déguisée en gitane avec un foulard rouge. Nous dansâmes un flamenco secret. Nos corps se frôlant au rythme des palmas. Ses yeux bleus rivés aux miens comme un sortilège. Pablo nous vit. De loin. D'abord une silhouette sombre surgissant de l'ombre d'un porche. Puis il s'approcha. Ivre de rage et de Ribeiro. Espèce de sorcière française. Tu corromps ma sœur? Tu l'amènes à la damnation, hurla-t-il. Arrachant le foulard de Céline. Révélant ses cheveux courts au clair de lune. La foule se tut. Un cercle se forma, commérage. Rires étouffés. Regards accusateurs. Céline se redressa. Fière comme une duchesse de Versailles, votre sœur n'est pas une possession? Sonore. Elle est une femme. Et elle aime qui elle veut. Pablo leva la main. Mais je m'interposai. Mon corps frêle comme un bouclier, touche-la. Et tu me tues d'abord. La bagarre fut brève. Chaotique point volant. Juron en andalou. Le bruit d'une bouteille brisée. Ravière et les jumeaux accoururent. Séparant les corps. Mais le mal était fait. Le village bruissait, les morales ont une lesbienne à la maison. Une Française les a ensorcelés. Ma mère, alertée, arriva en larmes. Se jetant aux pieds de Pablo, ramène-la à la maison. Ijo. Sauve-la de l'enfer. Céline et moi fûmes séparés cette nuit-là, elle renvoyée à son auberge sous escorte.
Moi traînée comme une criminelle vers le cortijo. Dans ma chambre barricadée. Je sanglotais. Griffant les murs jusqu'au sang. Hurlant son nom dans le vide. Les jours suivants furent un purgatoire. Pablo m'enferma. Prétextant protéger l'honneur familial. Ma mère veillait. Me forçant à avaler des décoctions d'herbes pour purger le mal. Ravière glissait des notes sous la porte, fuis. Elina. L'amour n'est pas un crime. Mais Céline? Silence radio. J'imaginais le pire, qu'elle avait fui. Dégoûtée par ce chaos espagnol, qu'elle avait rencontré une autre. Plus sophistiquée. Dans un café parisien. La trahison me rongeait. Plus acide que le vinaigre de Jerez. Un soir. N'y tenant plus. Je m'évadai par la fenêtre. Escaladant le mur du jardin sous une pluie battante. Direction, l'auberge El Toro. Elle était là. Mais pas seule. Assise à une table. Un verre de sherry à la main. Elle parlait avec un homme, un galeriste madrilène. Séduisant. La quarantaine élégante. Leur rire filtrait par la fenêtre entr'ouverte. Et je vis ses doigts à lui effleurer son poignet. Céline. Tu es un génie. Viens à Madrid. Expose avec moi. Oublie ces barbares du Sud. Elle hésita. Puis sourit ce sourire qui m'avait conquise. Mon cœur se brisa net. Était-ce cela? La réaction à notre scandale? Une porte de sortie facile. Un amant hétéro pour laver l'opprobre? Je reculai dans l'ombre. La pluie masquant mes larmes. Et rentrai chez moi comme un fantôme. Le lendemain. La confrontation. Je la convoquai dans le hammam en ruine. Notre sanctuaire profané. Tu m'as trahi. Céline. Pour un homme? Pour échapper à mon monde laid? Elle arriva. Pâle. Les yeux rougis. Elina. Non. C'était rien. Une proposition. Mais ton frère. Il m'a menacé. Partez. Ou je vous fais expulser comme une pute. J'ai peur pour toi. Ma chérie. Peur qu'il te brise. Ces mots étaient sincères. Mais le doute persistait. Une épine enfoncée dans la chair. Nous nous embrassâmes malgré tout. Un baiser salé de larmes et de désespoir. Mais la fêlure était là. L'amour. En Andalousie. N'était plus un jardin secret. Mais un champ de mine. L'hiver s'installa comme un deuil. Enveloppant Séville d'un manteau de froid mordant qui contrastait avec la passion latente de ses veines. Le Guadalquivir gonflé charriait des secrets vers la mer. Mais le mien pesait trop lourd pour flotter. Après notre confrontation au hammam, Céline et moi tentâmes de recoller les morceaux des rendez-vous furtifs. Des lettres cachées dans des pots de miel chez le boulanger. Nous partirons ensemble. Elina. À Pâques. Quand les processions distrairont les gardiens, promettait-elle. Ses doigts traçant des routes imaginaires sur ma paume. Je voulais y croire. Mais la maison morale était une prison dorée. Pablo avait engagé un cousin pour me surveiller. Et ma mère, brisée, ne quittait plus son rosaire. Le doute, ce serpent andalou, s'enroulait autour de nos nuits. Céline semblait distante. Ses yeux bleus voilés par des ombres que Paris avait gravées. Un soir, lors d'une escapade au bord du fleuve, elle avoua, j'ai revu cette critique d'art. Elina. À Madrid. En transit. On a bu un verre. Parlé de mes toiles. Rien de plus. Mais son ton tremblait.
Et je vis rouge pas le rouge des mantilles, mais celui de la jalousie. Un taureau enragé chargeant dans mon esprit. Rien de plus? Comme avec le galeriste? Tu me prends pour une villageoise naïve, hurlai-je, la poussant contre un olivier centenaire. Elle pleura. Supplia, c'est la peur. Ma amour. Ton monde me terrifie. Et si on nous sépare pour toujours? Ces mots étaient un miroir de mes propres terreurs. Mais la blessure saignait. Cette nuit-là, je rentrai seule, le cœur en lambeaux, et composai une lettre vengeresse, par Céline. Retourne à tes flirts parisiens. Je ne suis pas une étape dans ton grand tour d'Europe des cœurs. Je ne l'envoyais pas encore. Au lieu de cela, je cherchais du réconfort ailleurs, dans les bras improbables de la solitude. À l'église, je confiai mon tourment à sœur Maria, une nonne aux yeux perçants qui avait vu trop de confessions pour juger. L'amour est un don de Dieu, Elina. Peu importe la forme. Mais la chair est faible. Et la société, cruelle. Ces paroles, imprégnées d'une humanité rare, me touchèrent, pour la première fois. Je me sentis vue. Non comme une anomalie, mais comme une âme en quête. Pourtant, le destin, ce farceur mauresque, en décida autrement. Pablo, sentant mon agitation, ourdit un plan. Il invita Céline à un dîner familial, prétextant une réconciliation. Montre-lui que nous ne sommes pas des monstres. Elina. Peut-être qu'elle comprendra et partira d'elle-même. J'acceptai. Naïve. Espérant un miracle. La table du cortijo, dressée avec des plats traditionnels gazpacho andalou, jambon ibérique, flan à l'orange devint un théâtre d'ombre. Céline arriva. Élégante dans une robe noire simple, ses cheveux lissés comme une toile vierge. Ma mère l'accueillit avec une politesse glacée, les jumeaux, curieux, posèrent des questions sur Paris, Ravière, allié secret, versa le vin avec un clin d'œil complice. Mais Pablo attendit le dessert. Mademoiselle, vous savez pourquoi vous êtes ici, lança-t-il. Sa voix un coup près. Il sortit les lettres, celles que j'avais cachées, dérobées par un serviteur corrompu. C'est horreur. Vous avez perverti ma sœur. Partez, ou j'appelle la Guardia civile. Céline blêmit, mais se leva dignement, sonore. Votre sœur n'est pas une enfant. Elle choisit son chemin. Et je l'aime pour cela. Pablo ricana, l'amour? C'est de la débauche. Et pour ça? En Espagne? On finit en prison ou pire. Ma mère étouffa un sanglot, les jumeaux se figèrent. Je bondis, assez. C'est moi qui aime. Pablo. Toi. Avec tes conquêtes payées au marché. Tu oses juger? Le chaos éclata. Verres renversés. Chaises repoussées. Cris qui firent trembler les volets. Céline tenta de me protéger. Mais Pablo la saisit par le bras, dehors. Sorcière. Dans la mêlée. Mon collier de perles noires se rompit. Les billes roulant sur les tommettes comme des larmes noires. Je me jetai sur lui. Griffe sortit. Et pour la première fois, je vis la peur dans ses yeux, la peur d'une petite sœur devenue lionne. Ravière intervint. Séparant les corps, laissez-la. Pablo. Elina n'est pas à nous. Elle est à elle-même. Ces mots, simples, fissurèrent le mur familial.
Céline partit cette nuit-là. Non pour Paris, mais pour un hôtel anonyme à Séville. Sa lettre d'adieu fut un poignard. Je t'aime trop pour te détruire? Elina. Ton frère a raison, je suis le poison. Pars sans moi. Trouve ta liberté. La trahison me submergea. Était-ce Pablo qui l'avait brisé? Ou son propre doute? Je m'enfermais des jours, refusant nourriture et lumière, hanté par des visions d'elle dans les bras d'une autre. Ma mère, dans un sursaut d'humanité, glissa un mot: ton père aimait en secret une gitane avant notre mariage. Il a choisi le devoir. Mais toi, Ija, choisis l'amour. Ses aveux, murmurés à travers la porte, étaient un baume inattendu, une faille dans la forteresse catholique. Le printemps surgit. Impitoyable. Avec ses amandiers en fleurs et ses feuillas triomphantes. Je décidai de confronter le destin. Escamotant de l'argent des oliveraies un larcin que Ravière couvrit. Je pris un bus pour Séville. L'hôtel était un palais décrépit près de la cathédrale, au balcon garni de jasmin fané. Céline y était, amaigrie, entourée de toiles inachevées, des portraits de nous deux, entrelacés dans des poses bibliques. Ève et Ève sous l'arbre du bien et du mal. Elina. Tu n'aurais pas dû, murmura-t-elle en me voyant. Mais ses yeux trahissaient le soulagement. Nous parlâmes des heures, vidant nos âmes comme des outres de vin. Elle avoua tout, les flirts parisiens n'étaient que des armures contre la solitude, sa peur n'était pas de moi, mais de me voir souffrir. En France, on peut aimer librement. Mais ici, ton monde est un étau. Je pleurai, l'embrassai, et pour la première fois, notre amour se fit charnel sans honte, une nuit de corps enlacés, de murmures en français et en espagnol, où le plaisir fut une rébellion douce. Au matin, nous jurâmes, ensemble, contre vent et marée. Mais le chaos traoguettait. Pablo, informé par un espion du village, débarqua à l'hôtel avec 2 cousins, armés de leur machisme comme d'épées. Ramène-toi, Elina, ou je la fais jeter en tôle pour corruption de mineur. J'avais 18 ans maintenant, plus mineur, mais la loi franquiste hantait encore les esprits. Céline se dressa, touchez-moi. Et j'appelle l'ambassade. Je suis citoyenne française, pas une proie andalouse. La confrontation fut verbale. Un duel de mots acérés, Pablo hurlant des injures bibliques, moi défendant notre amour comme un flamenco enragé. Ravière arriva in extremis, calmant les eaux, frère. Laisse-la. Ou tu perds ta sœur pour toujours. Pablo partit. Vaincu mais non brisé, marmonnant des malédictions. Ce fut notre victoire fragile. Mais la trahison finale vint d'ailleurs, de Céline elle-même. Ou du moins de ce que je crus. Des semaines plus tard, une lettre de Paris, son galeriste, amoureux fou, l'invitait à une vie de gloire. Viens avec moi, Elina. Laisse cette terre qui te retient. Mais je lus entre les lignes un post-scriptum sur une partenaire idéale pour les vernissages. La jalousie revint. Aigre. Était-ce une nouvelle trahison? Ou ma paranoïa? L'été revint. Torride et impudique. Transformant Séville en un four où les passions couvaient comme des braises. Notre amour, Céline et moi, était un feu de joie précaire, des jours de tendresse volée. Des nuits où nous dansions nus sous les étoiles du Triana. Ses mains peignant des fresques imaginaires sur ma peau. Elle acheva ses toiles de l'église. Et la Santa Maria la Blanca s'orna d'anges aux regards ambigus des saintes aux lèvres trop sensuelles.
Des chérubins au corps entrelacé. Le village murmura. Mais pour une fois. L'art triompha du scandale, la Française a du talent divin, concéda même le curé lors de l'inauguration. Pourtant, les fissures s'élargissaient. Pablo, rongé par la culpabilité, tenta une rédemption maladroite, un dîner sans armes, où il offrit à Céline un crucifix en argent. Pour protéger Elina du mal, grogna-t-il. Elle l'accepta avec grâce. Mais je vis le malaise dans ses yeux. Ma mère, transformée par ses propres confessions, nous invita à la messe. Dieu juge les cœurs, pas les corps. Ravière, devenu notre allié, nous prêta son atelier secret dans les remparts, où nous peignîmes ensemble moi. Apprenant à tracer des lignes vivantes, elle, m'initiant à la liberté du trait. Mais la trahison couvait, invisible comme un scorpion sous une pierre. Un soir doux, lors de la velade de Santa Anna, foire aux lanternes et aux amours éphémères, je surpris Céline en conversation animée avec une femme, une touriste française. Grande, blonde, au rire cristallin comme du champagne. Elle se tenait trop près du Guadalquivir scintillant, et je vis la main de l'inconnu effleurer la sienne. Le monde bascula. Était-ce cela? Le paterne? Paris appelant? Et avec elle? Des tentations nouvelles? Je m'enfuis dans la nuit, courant jusqu'au pont de Triana, où le fleuve semblait murmurer mes peines. Là, sous les arches illuminées, je hurlais mon désespoir, les larmes se mêlant à la sueur de la chaleur. Céline me trouva à l'aube, assise sur les pavés humides. Elina. C'était rien. Une amie de l'école des beaux-arts, venue voir l'expo. Pourquoi doutes-tu toujours? Sa voix était un plaidoyer. Mais je vis la fatigue dans ses traits, la fatigue d'aimer contre un mur de suspicion. Parce que ton monde est vaste. Céline. Le mien est cette maison. Ses frères. Cette terre qui m'étouffe. Et toi? Tu voles. Comme un oiseau. Vers d'autres nids. Nous pleurâmes ensemble. Enlacés. Et dans ce creux de vulnérabilité, la vérité jaillit, ce n'était pas elle qui trahissait. Mais moi. Par ma peur d'être abandonnée. Je t'aime. Elina. Pas comme une phase. Pas comme un exotisme andalou. Comme une femme aime une autre femme, profondément. Humainement. Le chaos survint une semaine plus tard. Sous un orage biblique qui noya Séville. Pablo, apprenant par les ragots notre scandale renouvelé, décida d'intervenir une dernière fois. Il nous attira au Cortijo sous prétexte d'une trêve familiale, un repas d'adieu, avant le départ de Céline pour son vernissage parisien. La table était dressée sobrement, pain, fromage, olives, symbole de notre terre austère. Mais Pablo avait ourdi plus sombre, il avait contacté le père de Céline, un bourgeois lyonnais conservateur, lui envoyant des photos volées de nos étreintes, anonymes mais accablantes. Votre fille est une dépravée. Retirez-la d'Espagne, où elle finira comme ces folles de Franco. Céline reçut l'appel pendant le repas. Son visage se décomposa. Papa. Non. Ce n'est pas vrai. Elina est ma vie. Mais les mots de son père furent impitoyables. Reviens. Ou je te renie. Cette abomination n'est pas pour une Duval. Elle raccrocha. Brisée. Et se tourna vers moi, il me force à choisir. Paris. La famille. Ou toi. Pablo sourit.
Triomphant, voilà la leçon. L'amour comme le vôtre ne survit pas aux tempêtes. Je me levai. Tremblante, si. Frère. Parce qu'il est vrai. L'orage gronda dehors. Et comme dans un opéra de Bizet, la foudre frappa littéralement. Un arbre s'abattant sur le toit, inondant la salle d'eau et de chaos. Dans la tourmente, tout se révéla. Céline, trempée, me prit la main, je choisis toi. Elina. Pas la gloire, pas la famille. Nous. Mais Pablo, fou de rage, tenta un dernier geste, il saisit un couteau de table. Non pour blesser, mais pour trancher les liens symboliquement, déchirant une toile que Céline avait offerte. Assez de cette folie, hurla-t-il. Je m'interposai, et dans la glissade sur les tomates mouillées, il tomba, se blessant légèrement au bras une égratignure, mais symbolique de sa propre chute. Ma mère, sœur Maria alertée par le bruit, arriva, arrêtée. L'amour n'est pas un ennemi. Pablo, tu es comme ton père aveugle au cœur des autres. Le silence suivit, ponctué par la pluie. Pablo, le bras pansé, s'effondra en larmes, J'avais peur pour toi, Elina. Peur que tu souffres comme tante Inès. Sa confession, brute, humaine, brisa les dernières barrières. Ravière et les jumeaux, témoins muets, hochèrent la tête, on est des idiots. Petite sœur. Mais on t'aime. Céline et moi. Enlacés. Sentîmes le monde s'ouvrir non en un happily ever after hollywoodien, mais en une humanité fragile, tissée de pardon et de cicatrices. Nous partîmes ensemble à l'automne. Non pour Paris, mais pour Barcelone, une ville hybride, catalane et cosmopolite, où l'amour lesbien fleurissait dans les Ramblas. Céline exposa là-bas ses toiles racontant notre histoire, deux femmes sous la pluie de Séville, tendant la main vers un horizon incertain. Moi, j'étudiais les arts, libéré, peignant mes propres anges rebelles. Les lettres de la famille arrivèrent, ma mère, apprenant à prier pour l'union sacrée, Pablo, se mariant avec une femme forte qui le tempéra, Ravière, visitant avec des esquisses de frères repentis. L'Andalousie reste en nous, avec ses passions violentes et ses oliviers têtus. Mais l'amour, ce mystère français que Céline m'apprit, est une danse lente, kermesse des cœurs, valse des âmes. Aujourd'hui, dans notre atelier donnant sur la mer Méditerranée, nous rions des tempêtes passées. J'ai grandi dans une maison pleine de frères, tous aimant les filles. Moi, les filles et celles-ci, pour toujours. Et sous le soleil couchant, nos mains entrelacées tracent de nouveaux horizons, humains, éternels.